kubato kwa mwari kunoshamiswa. Azudano. Uzwa ndakati ndichiyambuka Zambezi area, Zambezi river. Nakunzwa padombuti. Ndikutarisa so ndikuona igarwe. Ndakatoshama muromo kudai so. Zvakaponeswa. Ai testimony yandikanganwe. Inini testimony yangu. Iyo unoziva ndakati ndiri mumuti. Ndakadonha mumuti wakareba 1 kilometers. Kusvika pasi nedumbu kuti po. Ndandaputika dumbu rese. Ndakanosonawo 15 mastitch. What 15 mastitch? 15 mastitch. 15 mastitch. Kodi 15 mastitch? 15 mastitch. Iwe usamakamba bosa iwe. Ndiye kuti chiani chimenecho 15 mastitch. Manje amene mukukambayo si testimony imeneyo iyayi. Nakumvani zonse zimene mukakamba imeneyo si testimony iyayi. Testimony ndi inotu ine ndimaenda ni njinga. Nditaenda ni njinga nafika pa ujeni hapo nafuna kuti niende paja pa machedwa pa Mvukwesi. Nitafika pa rodi yolowa ni paja pa machitiwati pa Mvimbo. Ati Mvimbo. Pamene pajama. Ndiye ndinali kumenya njinga. Ndimaenda ni njinga ija. Njinga maidziwa. Ndiye aiti jamati basikolo. Imene ija ndinamenya imene ija njinga ija. Ndiye kufika pa Mvimbo paja kujula pa Mvimbo paja. Nantarowa paja pa machitirwa pa. Nitafika paja pa makata ya jaya pa machitirwa pa ati pa Mswengede. Pamusongole muswe ati Mswengede Mswengede nitafika pamene pachapa ndiye njinga ija nantachova njinga ija inachoka ija imene apata ati Pedro chija chosenzesa pochova chija Pedro ija ndiye chinachoka chimodzi chimene chija chitachoka chimene chija ndiye nango yenda ni chimodzi basi chipetulu chicha imene mukakamba yoka si testimony imene iyo ndi imene machedwa pa chizungu announcement imene likukuuzani ndiye testimony manje ndiye njinga ija itachoka Pedro ndiye ntarowa kamakata kajaka ndikufuna kuti ndifike pa ujeni pa Msongode pachapa ndiye Mswenede oye ati Msongede ndisimenezo ndiye njinga ija inazachoka ndiye nikusompoka zija zimachitika ati ndi handulo zichicha chogwira chija chimene chija ndiye ndikuzangoona basi kaya sinamvesese kuti ni chani nazangoona tagwira handulo zija ziri mpezulu ndiye ndinazango ndiye nitazakaya kuti zinaenda kanchani nazangoona ntapepuka ndiye nkani yake inazatera pa Msongode pamene